Wow. Wallee ɓee ɗon mawɓe. Hiɗen e ngol laawol Labe Taran, Labe Tuge, haa hewtoyi Labe Kubiya. Ka niɓɓata weeta ɗoo, dogingol ɗoo masin no sattiri wa yowgol puccu e ɗaggal. Yiilotooɓe e ngol laawol no hawrude e satteendeeji heewɗi, hakkunde diide ndiyan, jooli, loope, gayɗe e kaaƴe. Woɓɓe e waɗayɓe jinnduru e ngol laawol, ɓe men ɗenɗodi e mun, wonno ko si fii satteendeeji maɓɓe e ɗii konnguɗi ɗo'o. Ko Maître Mamadou Aliou. Nii nii ɗoo ko Simbiya ɓe wiyata ɗoo. Haray laawol ngol, ko no tinirɗon ɗoo nii, haray laawol ngol woniri. E nokkeeli buy ga wano kun ɗoo oto nii nii waawataa yawde. Ko waɗa wa Tuge woni nii, emmo mi yaal ton. Sabu oto ngan ko waawataa feƴƴude Faas goo no Tanngali ɗon. Ɗon gayɗe no ɗon ɗe luggi moƴƴa. Maintenant, kono haray woni telen a 4 mois, 5 mois. Ton kadi gayɗe ɗen no luggi moƴƴa. Si waɗi ndiyan ɗun ɗoo no jolti, yaray. Bon, ɗoo kadi ko ɓayro alaa feere. Si oti jooɗike, heɓataa no mari ɓeynguure. Bon, oti no débrouillaade, watta oto on, si heddike seeɗa naɓa wallitora ko ɓeynguure. Si hara nun nii nii oto no wonnoo ko jokka nun, haray no waawataa no doginde e ngol laawol ɗoo. Puisque paanji ɗin meɗen heɓude paanji moƴƴa e muuɗum. Haray meɗen torii laamu ngun, yo ɓe wallito en e fii laawol ngol awa. Yo ɓe wallito en e oo route Tuge Labe. Route laawi ɗin ɗoo un peu partout. Haray yo ɓe wallito en e mun fof moƴƴa. Hinaa Kubiya, hinaa Maali, hinaa Tuge, fof moƴƴa laawi ɗin. Ko laawi calɗi saare nden ɗoo fof. Alaa ko tigi yaltanta ɗoo région on, sutano sous-préfecture maa préfecture tawa laawol ngol no moƴƴi. Fof boni. Min ko Ceerno Ramatullahi maakete. Laawol ngol no metti yahude. Wano min ɗoo, miɗo mari oto kono miɗo gaari mo. Ɓaa fii honɗun? Laawol ngol no metti yahude. Laawol ngol no kaani moƴƴa non, yahotaako. Donc haray on tigi tawi no préféri gaarugol masin mun on, ara ƴetta ka gare voiture, ara. Ɓaa fii no metti yaade moƴƴa non, yahotaako laawol ngol. Ɗun e wonde ko oto, so on arti on tawi sonjaaji. No ɓanndu ndun hara no muusude on tigi. Wano ɗoo fayda ɲande woo ɲande ko waɗi woo si ɗa jooɗii Labe ɗoo aray ko bee ara. Donc ƴettugol moto ɲande woo ɲande ɗoo ko ɗun yaawi. Kono haray ɓanndu ndun muusay on tigi, parce que laawol ngol no boni, gaynii bonde. Donc hannde mi tawi miɗo préféri ɓaa miɗo wondi e boobo kadi, ƴettugol argol ƴetta oto on, ndaara ɗun ɗon, kono fow e muuɗun haray no metti fii, ɓanndu ndun muusay on tigi. Haray ko ɗun ɗon. Ko ɗun toriɗon laamu ngun? Meɗen torii laamu ngun. Ɗen torike ɓe jeejiiɓe. Si tawii hiɓe mari no ɓe wallira en, haray yo ɓe wallu en. Parce que si ɓurii ɗoo, haray ko ɗun woni yahotaako, mo bee wontiray woni ka hikitori ɗon. Wonɗo Labe wona Labe, wonɗo Teliren ka Menga ka Fulawa wonira ka Fulawa. Parce que ɗoo no metti yaade moƴƴa non, o yii ɗii ponji ɓaawo ɗoo foppu fayda ɗi foppu ɗi gaynii seedude. Ɗoo déviation alaa. Si ɓurii ɗoo, haray mo bee wonay woni ka hikkitoray woni ka woniri ton. Haray yiidetaake, parce que alaa ka rewee. Ko Baal Fo Oumar, chauffeur jo. Laawol ngol nii nii moƴƴa. Fayda ɗoo ndiyan ɗan si arii, kanso ɗoo ƴawata. Haray min obligé to takagol yaara Fankala. Anndi kadi otowa kadi si tawi wanaa ƴaway nga rewrataa ɗoo. A faami? Ko ɗun menen laawol ngol ɗoo. Kayɗe e loope, fow e mun men sonjii gaade. Men torike laamu ngu yo wallito men fii mun quoi. Ɗun ɗon no wonde sombo e men paana, goɗɗun men patinay haa dikso on accita e mun. Fow e mun men heɓa ton quoi. Mamadou Julde. Ko taxi moto wonnoo waɗde hannde. Kono golle an ɗen tigi tigi ko maçonnerie woni waɗde. Ɗoo nii nii laawol ngol moƴƴaa réellement. Ɗoo nii nii ɓe duwaa wallitaade jamaa on bon laawol ngol waɗde. Ɗi ɓay on yii ɗoo ka jamaa on ukkii ɗoo. Sano no naano woni no ɗon ɗoo nii jamaa on sonjoto no moƴƴa. On ɓe duwanoo en wallitaade laawol ngol waɗte. Ko ɓuri e yaawde. Parce que ɗoo ka ndunngu ɗoo yii ɗoo nii nii jamaa on ko woni ko ukkaade ɗoo. Oti ɗoo si tawno yimɓe alaano ɗoo ay ka sonja on ɓurtay. O ellaaji bus no yalti ɗoo, parce que oti heɓii malheur hannde, fii kala ɓay ɗuuɗaa waɗde taxi on. Hannde ɗoo yaltitii quoi. Ko konto fokkitinoɗaa? Ay, miɗa fokkiti Tara. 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 Konto iwruɗaa? A iwri Labe. Jooni ma continue ka ho yiltike ɗoo, ɓay woni yimɓe. Ɗoo men yaha iwri. A ɗo la sikka tun ɗon laawol ngol ɗon jasaaki. Awa ko ɗum waɗi haa mi ukki direct. An sikka tun jasaaki quoi. Parce que ɗo mi waawata anndude ɗo tigi tigi ɗo ko si men yehi men ndaara. Sawni ndu bona. Ni ni ɗo ko Simbiya. Ndiyan naati haa ka mote. Haray laawol ngol. Si ndiyan naati haa ka mote ɗon hay tanjini ɗen ɗon. Waɗa el hay si tawi bonnata direct. O Fatmata Binta Jallo. Hay ko laawol Taran Mbaali wonde hakkunde Taran Labe. Meɗen faalano hewtoyde Taran. Meɗen mari toon karamoko lekkol jo ɗimmoojo amen, meɗen faala yawde ɓayande ko dimanche. Min ñalla seeɗa, min arta. Kono min ari han ka laawol ɗo, min heɓi difficulté moƴƴa. Parce que min irike ɗo e diidere mawlanaande. Tawata sina on non journaliste ɓe ɓen o, min waawataano iwde ɗo menen ɗo tun. Min heɓayno ɗo erreur mawlanaaɗo mo min anndaa ittiri mo. Ɗum ɗo fof ko tippude ko laawol ngol boni kon. Donc, haray ko min toodi gouvernement on ko ɓe wallito min fii laawi ɗin. Ɓe gratuit ngol ɗo gila nde maɗo haa Kubiya, hari min weltanike ɓe. Kono tippude ko ndiyan ɗan woni arde kon, ŋakkereeji buy yaltiti e nder mum. Moto on o yii ɗo, o yari ndiyan moƴƴa. Ko honno ko onon wallitii men haa ndiyan ɗan yalti ka moto, kono hay ɗum o yii ko karandu huɓɓiri. Ɗo kadi ko men risque, men ndaara si men hewtoya, ɓay hari men noddiino, men anndaa si tawi woni mo haa Brame ton fii on no e musiɓɓe makko ton, ɓe wondi ton, hara men décevaali mo, men hewtoya, men ndaara si men waaway de hewtude, ɓay ko ndaarugol jooni, parce que moto men anndaa so heɓaali ella. Meɗen tori laamu ngu ɓe walto men moƴƴa. Ta kadi arde e nder sous-préfecture, wona tun, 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 hiɗa mari mawɓe ɓe yaata ndaara. Hara il faut que, hay so ko fin de semaine, heɓa temps huma deux fois yaha ndaara mawɓe ma ɓen, ara gokkitoɗa golle ma ɗen. Kono si tawi laawol ngol moƴƴa, haray ko kara han on tigi heɓirta on possibilité ɗon, yawgol ka saare, ma heɓ traitoya programme ji mun ngo, si ara, jokkito golle mun ɗen. Haray menen no sattani men moƴƴa moƴƴa. Surtout menen ɓe rewɓe. Min ko Ama Julde mi maakete, ko chauffeur yaaga woni golle am. Naam, ko oto mun ngaari ɗo? Ko kanngal ni. Ngol laawol ɗo ko sonja on, sonja o hoowa makko. O yii ko hay moto si a ardi e mun ɗo, mo rondiɗaa on a jippoto. Woɓɓe jippoto woni huɓɓina motooru ndun puusa seppa ƴawa. Oto kan ɗun si ndiyan ɗan arii ko daragol. Heɓi saa'i jelu gila jaggi ɗon ɗo? Ɗo ni ni min heɓi ɗo leeri ɗiɗi taw gila min jaggi ɗo. Ni ni ko honno eɓɓirɗon fii yo on iwu ɗo? Ni ni no min eɓɓiri fii min ɗo, meɗen dawaade haa yoora seeɗa si min ƴawa. Parce que ɗo no ɓowri ni ni, gayɗe no woodi, laawol ngol no ɓowri. Ɗo si woni yooraali seeɗa, oto ƴawataa ɗo, sinaa min heɓu ko pooɗa min. Ah, ɗo ko toriɗen laamu ngun, ko ɓe wallito en no ɗi laawi ɗo moƴƴira. Lagine ɗo ni ni laawi ɗi, mo kala ka wontiri wi'ay ko ɗon ɓuri sattude. Kono menen kadi jokkuɓe ngol laawol ɗo, meɗen sonji moƴƴa non. Laawol ɗo yaltugol ɗo sorti yaha Tuge. Ɗo sonjano ɗo moƴƴa non. Ɗo no yiirɗon ɗo ni haa naatoyon Tuge, ko ni e ko ɓuri ni tun woodi. Bari Mamadou woni ko mi maakete. Bon, ko Taran woni ko iwruɗen, haray non ka wonɗen ɗo ni ni ka tigi tigi mi anndaa ko no wiyetee, kono non haray ka Katumbere Buruure, laawol ngol non o yi'ii no metti yaade moƴƴa ɓay o yi'ii ko honno men feƴƴiri ɗo, ko gara han apew men yollahi ka loope. Ka tigi tigi ko marɗen ko holle laamu ngun ko ɓe wakkilo, ɓe dadito, ɓe daro, ɓe anndita si ɓe laami ko enen woni ko newnani ɓe ɓe laami. E hiɗe wondi e satteende e sonja moolanaaɗo, population on tampi. Hannde ɗatal hay gootal alaa. Hiɗe yoɓude vignette, hiɗe yoɓude piiji ɗin fop, kono ka tigi tigi ko tampere moolanaande. Tigi on hiɗen sonji, jamaa on sonjike. En fewtini o micro ɗo tigi on hollugol ɓe, yo ɓe wallito jamaa on, parce que en tampi, en lorrike, en sonjike. E min ko Monsieur Diop wiyetee. Min fayda miɗo e service yeeso ga ka wiyetee ɗon Sannum, précisément Accaaɓe wi. Fayda laawol ngol, ko no tinirɗon ni, gila ɗon haa meemoy han ka mi anndi ɗon Sannu, ko ni wayi. Laawol ngol na hannde, gouvernement on meɗen tori gouvernement, yo ɓe wattan yiɗi e piiji ɗin. Parce que fii honno, si a nanii laamu na wi'ugol e yahugol e avion ji tun, a tippoto wonde anti ƴetta oto yaa si ko taxi brousse, a anndanay jamaa on ŋakkere honɗun ɓe jogii. Donc, on yii ka men tini ɗo, jooni ndaare, jooni ndaare wona ngol laawol ɗo. Est-ce que si mi wi'i on ngol laawol ɗo, ko Laɓe ngal iwri, ngal yehi han Tugge e Kubiya, on hooloto? Une route qui lie deux préfectures haray no hersinani en. Kala wonɗo ɗo no mari problème. Kala wonɗo rewɗo ngol laawol ɗo no mari problème. Ka haana waɗde 10 minutes, ko ya waɗu 2 heures du temps. Donc vraiment meɗen tampi fota, meɗen tori ballal e gouvernement on yo ɓe wattan yiɗi e ngol laawol, ɓe walla men yande fii Allah. Meɗen tori ɓe parce que ko kamɓe mari doole. Wo.